Kæru áhorfendur, það komið að lokum hjá okkur í föstudagsþættinum á N4 að þessu sinni. Við ætlum að enda á smá viðtali við hana Andreu Gylfadóttur söngkonu, en hún að gera sig klára fyrir tónleika á Græna hattinum sem verða fluttir hér á eftir. Og Ristó Lár undirleikari og gott ef Hauki Tryggva bregður ekki fyrir líka í þessu broti. Takk fyrir að horfa, sjáumst að vikuliðinni og verið sæl. Þá erum við mætt hérna á Græna hattinn enn og aftur að taka upp tónleika á Græna. Í samkomubanni erfitt að sækja tónleika, nema við komum með þá til ykkar. Ég hérna með hann Hauk sem bara Græni hatturinn og Andreu Gylfadóttur sem tekur næstu tónleika á föstudaginn. Haukur, nú erum við komin hérna aftur, hvernig finnst þér þetta hafa gengið svona hingað til? Bara þetta gekk vel síðast, búin að fá mikil viðbrögð. Marga pósta frá fólki sem var bara ánægt með þetta, þannig að ég held að þetta bara lukkast bara mjög vel. Þú ætlaði bara að setjast í helgan stein og hafa gott heima þér, það var ekki alveg svoleiðis? Já, svona maður var ekki alveg tilbúin til þess og svona í staðinn fyrir að bara grotna heima þá var maður að halda áfram og halda sig við. Andrea, nú erum við að fara að taka upp eftir smá stund. Ertu gýruð? Já, ég og Ristó Lár hér. Við ætlum að vera svona á jazz blues nótum fyrir ykkur sem heima sitið. Getur þú gefið upp einhver lög sem þið ætlaði að taka? Já, við ætlum að taka til dæmis Smile eftir Chaplin, Night and Day eftir Cole Porter, við ætlum að taka Cry Me a River og alls konar. Þannig að fólk má búast við góðu kvöldi? Ég vona það. Við erum allavega góð. En hvernig svona tilfinningin að fara að spila hérna á þessu sviði sem þú hefur oft komið á, en það vantar bara áhorfendurna? Já, maður ímynda sér kannski fólki bara heima við skjáinn og annars vegar og svo hins vegar þetta náttúrulega bara eins og að vera í sjónvarpsupptöku, þar nú ekki alltaf áhorfendur. Þannig að þetta bara fínt. Taka viljan fyrir verkið. Já. Hvernig annars að vera skemmtikraftur svona á þessum tímum? Já, það bara, ég myndi segja mjög erfitt því það ekkert í boði. Það bara allt niðurlagt, en lítið við því að gera. Hvað eru fundið til dundurs? Ég nú búin að vera að kenna við skólan, hann nýbúið að loka honum fyrir nemendum, þannig að við erum bara í fjarkennslu. Og já, það nú ekki komið kannski svo mikið reynsla á það hvað ég finn með til dundurs, það eftir að koma í ljós. En þú, Haukur, komið einhver ný áhugamál eða eitthvað? Nei, ekki ennþá. Maður hélt nú að maður kemst á skíði en það búið að loka fyrir það. En svo fer maður bara dytta að og mála og gera fínt þarna sem maður búin að kannski láta sig til hakanum pínu. En já, það kannski ekkert að vanbúnaði, við Ristó tilbúin sínst mér. Við bara hvetjum fólk til þess að fara ekki langt frá tækjónum, það nokkuð? Nei, einmitt. Bara sjáumst í tækjónum.